Седун. Коми йӧзкостса мойд. Оліс-выліс крестьянин. Крестьянинлӧн вӧлі куим пи. Медыджыдыс Василей, мӧдыс Педӧр, коймӧдыс, медічӧтыс Иван. Иван Седун паччӧр сэрӧгысь оз и лэччыв некор, пукалӧ сэн да сёйпиын луасьӧ. А кыкыс прӧсужъяс. Но коркӧ бать висьмис, омӧльтчис зэв ёна и пондіс кувны. Корис пиянсӧ и шуӧ: «Но пӧ, пиян, ме, буракӧ, кувны куті, ог нин справитчы. Ті менӧ дзебӧй, гуалӧй кулӧм мысьтӧн, а сэсся куим вой волӧй узьны ӧтикӧн-ӧтикӧн менам гу вылӧ. Первой Василей, сэсся Педӧр, сэсся и тэ волы, Седун». Но бать налӧн кулі. Дзебисны, меститісны, и рыт воис. Кайны талун узьны бать гу вылӧ медыджыд пилы. Медыджыд пиыс Василей и шуӧ: «Онӧ пӧ тэ кай, Седун, узьны ме пыдди батьыд гу вылын? Ме тэд ньӧба гӧрд дӧрӧм». «Кая, — шуӧ Седун. Гӧрд дӧрӧмыд сылы кажитчис, любӧ весиг». Зэв зіля сэсся и тімбыльтіс, кайис. Бать гу вылын узис, батьыс сетіс зэв мича гӧрд вӧв. Лэччӧдіс вӧвтӧ, лэдзис шор дорӧ, а ачыс бӧр кыссис гортӧ. Мӧд вой узьны колӧ шӧркост воклы. Рыт пондіс воны, шӧркост вок шуӧ: «Тэ пӧ, вока, онӧ кай узьны ме пыдди, ме вурӧда тэныд выль сапӧг гоз». «Кая пӧ, — шуӧ Седун. Сылы эськӧ нинӧм и сапӧгсьыс, оз ветлыв некытчӧ да, колӧ жӧ вот вӧччыныд». Зэв любӧ пырысь и кайис. Бара узис бать гу вылын, и бать сетіс руд вӧв. Седун сійӧс лэччӧдіс да бара лэдзис шор дорӧ. Коймӧд вой воны кутіс, кайны колӧ Седунлы. «Но пӧ, талун аслым узьны черӧд, оз нин ков дон босьтны некодлысь». Кайис и бара узис бать гу вылын. Бать сетіс сылы зэв мича воронӧй вӧв. Седун бара лэччӧдіс и шор дорӧ лэдзис вӧлӧс. Но эстӧні ылын эм сар, а сарлӧн куим ныв: Марья, Василиса да Марпида. Найӧ бӧрйӧны рӧвесникӧс мужик вылӧ. Сар сетіс нывъясыслы шӧвк чышъянъяс. Ӧтилӧн мича-мича, мӧдлӧн сыысь мича, а меддзоляыслӧн, Марпида царевналӧн, ещӧ на мича, би моз ӧзйӧ. Но аски ӧшӧдӧны балкон вылӧ медыджыд нывлысь чышъян. Коді сійӧс судзӧдас, сійӧ и лоӧ жӧник пу. Став царствоыс явитӧма, быд помысь йӧз локтӧны, чукӧртчӧны. И кык вокыд Седунлӧн тшӧтш мӧдӧны: «Ветлам пӧ, гашкӧ, и миянлы сюрас». Седун шуӧ: «Менӧ пӧ, вокъяс, онӧ тшӧтш босьтӧй». Вокъяс толькӧ сералӧны: «Чӧв пӧ, йӧй, кытчӧ мунан, пукав паччӧр сэрӧгад». Сэсся доддялісны омӧлик кыскасян вӧв кляча, пуктісны доддьӧ и мунісны. Но вокъяс мунісны. Седун лэччис шор дорӧ, кыссис бауӧн, чукӧстіс воддза вӧвсӧ, гӧрдсӧ, и пырис пеляс. Ӧтар пеляс пывсис, мыссис, мӧдарас кӧмасис, пасьтасис и петіс сэтшӧм ён, мича молодеч. Но сэсся пуксис вӧв вылӧ, вӧлӧн кутіс лэбны. Регыдӧн и суӧдіс вокъяссӧ, кыскасян вӧвнад ылӧ абу на и мунӧмаӧсь. Суӧдіс и вӧв вывсянь швач кучкис пель бокас ӧтилы, швач кучкис мӧдыслы, найӧ усисны пидзӧс вылас. «Свят, свят, — шуӧны, — Илля Великӧй пӧ муніс». А Седун ылын нин водзӧ лэбӧ. Лэбыштіс сар двореч дорӧ. Гашкӧ, балконсьыс на вылӧджык чеччыштліс и толькӧ исыштіс, эз босьт чышъянтӧ. Йӧзыс видзӧдӧны да дивуйтчӧны: со пӧ со, вермӧ да оз босьт. Дерт, кодкӧ сэсся судзӧдіс жӧ бӧрын. А Седун бергӧдчис бӧр, да вокъяс век на мунӧны, паныдасисны. Сійӧ бара ӧтиыслы швач кучкис, мӧдыслы швач кучкис. Найӧ бара усисны пидзӧс вылӧ. Свят, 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 шуӧны, Илля Великӧй пӧ бара муніс, миянӧс страститіс. Коркӧ и вокъяс воисны гортӧ. Седун паччӧрын нин куйлӧ. Сійӧ, дерт, важӧн нин удитліс воны, лэччытіс вӧвсӧ шор дорӧ, а ачыс бӧр лои Седунӧн. Но, вокъяс, кыськӧ мыйкӧ аддзылінныд ӧ-нӧ, кывлінныд ӧ-нӧ? Юалӧ вокъясыслысь. Эг аддзылӧй, кодкӧ босьтӧма нин, эз миянлы сюр, только Илля Великӧй гымаліс, страститіс миянӧс зэв ёна. Да, а ме тай нӧ нинӧм эг кывлы, некутшӧм гымалӧм. Ме моз кӧ пукалін гортын, бурджык эськӧ вӧлі. Мӧд лун шӧркост ныв лэптіс чышъян. Вокъяс бара шуӧны: ветлам пӧ и ми, гашкӧ, талун миянлы сюрас. Седун бара вӧзйысьӧ: менӧ пӧ, вокъяс, онӧ тшӧтш босьтӧй. Вокъяс бара сералісны: чӧв пӧ, йӧй, кытчӧ тэ мунан, куйлы паччӧрад, сійӧ эз тӧд. Сэсся доддясисны и мунісны кыскасян вӧлӧн, клячаӧн. А Седун лэччис, чукӧстіс мӧд вӧвсӧ, рудсӧ и ӧтар пеляс пывсис, мыссис, а мӧдарас кӧмасис, пасьтасис. Сэтшӧм мича да ён молодеч лои. Вӧв вылӧ пуксис и пондіс мунны. Регыдӧн и суӧдіс вокъяссӧ. Ӧтиыслы бара швач кучкис, мӧдыслы швач кучкис, найӧ бара пидзӧс вылӧ усисны. Свят, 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 шуалӧны, Илля Великӧй пӧ муніс, миянӧс страститіс. А Седун воис балкон дорӧ, чеччыштліс и бара только исыштіс чышъянсӧ. Эз босьт. Йӧзыс дивуйтчӧны: со пӧ кутшӧм вермис да эз на и босьт ещӧ. Бергӧдчис бӧр, а вокъяс век на мунӧны. Бара налы швачйӧдліс, кучкаліс пель боканыс, найӧ усины пидзӧс вылас. Свят, свят пӧ, Илля Великӧй муніс, миянлы страсть петкӧдліс. Но коркӧ сэсся и гортӧ воисны. Седуныд бара юалӧ: но, вокъяс, талун сюрӧ-эз? Эз миянлы сюр, кодкӧ босьтӧма нин. Только Илля Великӧй гымаліс, миянлы страсть петкӧдліс. Да, ме тай нӧ нинӧм эг кывлы а. Ме моз кӧ пукалінныд гортын, некутшӧм страсть эз и лолы. Коймӧд лунӧ Марпида царевна чышъян лэптіс, меддзоля чойыс. Йӧз чукӧрмӧма став царствоыс, быдӧн желайтӧ судзӧдны. Вокъяс шуӧны: ветлам пӧ и ми, талун, гашкӧ, сюрӧ нин. Седун бара вӧзйысьӧ: талун, шуас, ме ведь ог кольччы, ветла жӧ. Сідзкӧ, ті кӧ нин надейтчанныд. Сэсся петіс да медводз и пуксис доддяд. Вокъяс сералісны и матькисны, да Седуныд эз и чеччы. Но ладнӧ пӧ, шуӧны вокъяс. Сэсся и нуисны да шорад и пӧрӧдісны Седунӧс. Сералісны, сералісны да и мунісны, а Седуныд коли. Но и тайӧ пӧ ладнӧ, шуӧ Седун, кӧть татчӧдз вайисны, эз ковмы кыссьыны аслым. Чукӧстіс коймӧд вӧвсӧ, аслыс сетлӧмсӧ. Ӧтар пеляс пырис, пывсис, мыссис, мӧдарас кӧмасис, пасьтасис да сэтшӧм молодеч лои, ён да мича. Вӧв вылӧ пуксис и лэбыштіс пӧрӧдӧмсьыд. А найӧ, Седуныд вокъяссӧ суӧдіс да ёна и клопӧдіс-нӧйтӧдіс: вот пӧ тіянлы менӧ пӧрӧдӧмсьыд. А найӧ усисны пидзӧс вылас: свят, свят пӧ, Илля Великӧй муніс, миянӧс бара страститіс. Сар балкон дорӧ воис Седун, Чеччыштіс вӧвнад. Сійӧ зонмӧ, гашкӧ, керкасьыд на вылӧ воліс. И лэччигад вӧлисти босьтіс чышъянтӧ Марпида царевналысь. О, кутӧй, кутӧй, код нӧ пӧ татшӧмыс, горзӧны йӧз. А кыдз сійӧс кутан, йӧз юр вывті ыслӧбӧ да. Бӧр локтігас паныдасис вокъяскӧд, найӧ мунӧны на сӧмын, и бара швачйӧдліс кучкаліс. Найӧ усисны пидзӧс вылӧ, свят, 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 шуӧны, Илля Великӧйыд пӧ бара на страститіс миянӧс. Коркӧ сэсся ветлӧмаӧсь да и бӧр локтісны гортӧ. Седун паччӧрын нин. Аскы, Седун, тшӧтш мунам, шуӧны вокъяс. Но, шуӧ Седун, мый нӧ, менӧ корисны али мый? Аскы пӧ и синтӧм, и коктӧм ставныс долженӧсь локны царство пасьтаыс. Сар нывъяс пӧ кутасны корсьны йӧз чукӧрысь ассьыныс жӧникъяссӧ. Ладнӧ, шуӧ Седун, ветла, талунъя моз кӧ он пӧрӧдӧй. А тіянлы пӧ талун сюр эз? юалӧ вокъясыслысь. Эз пӧ, эз сюр миянлы, только Илля Великӧй бара страститіс. Татшӧм страстьсӧ эг на аддзылӧй ещӧ. Вот гортын кӧ олінныд ме моз, бурджык эськӧ вӧлі, шуыштіс Седун. Но узисны сайӧ, асъя рӧмыднас на ӧти вокыд и садьмис. Мый нӧ пӧ тайӧ ӧзйӧма тай нӧ керканым? А сійӧ эськӧ Седунлӧн узигас питшӧгсьыс чышъян помыс мыччысьӧма. Вокӧ, вокӧ! Пондіс мӧдсӧ чуксавны. Седуныд ӧзтӧма керкатӧ, паччӧрад биасьӧма да. Но Седун ӧдйӧджык бӧр сюйыштіс чышъян помсӧ, пӧжарыд быттьӧ кусі. Вокъяс чеччылісны жӧ эськӧ да би эз аддзыны. Сэсся и коркӧ югдіс да вокъяс доддясисны, босьтісны Седунӧс тшӧтш и мунісны сар ордӧ. Быд помысь локталӧны йӧз. Коді вермӧ и озӧ, и синтӧмыс, и коктӧмыс сэні гӧльыс и озырыс. Луншӧр кежлӧ ставныс нин чукӧртчис, некод эз коль гортӧ. Седун кутіс пырны да зырым и дуль ӧтлаын, кыссьӧ бауӧн. Тайӧс нӧ пӧ мыйла нин вайныс, тайӧс, тайӧ ӧд абу нин жӧник пу, шуӧны йӧз. А сар шуӧ: Нет пӧ, ставныс долженӧсь локны, некод мед эз коль бокын. Сэсся сар сетіс медыджыд нывлы вина стӧкан. Кытшовт пӧ йӧз пӧвстыс, код ордысь аддзан чышъянтӧ, сійӧс и юктав, сэсся пуксьы водзас, сійӧ тэнад жӧникыд. Но ыджыд ныв пондіс кытшовтны, пыр и аддзис ассьыс чышъянтӧ. Коді ӧд судзӧдіс, сійӧ оз кут дзебны. Но, батьӧ, меным пӧ сюрис, шуӧ нылыд. Сэсся юкталіс жӧникӧс и пуксис сылы водзас. Бать сетіс мӧд стӧкан шӧркост нывлы. Сідзжӧ пӧ кытшовт да код ордысь аддзан ассьыд чышъянтӧ, сійӧс и юктав да пуксьы водзас, сійӧ тэнад жӧникыд. Шӧркост ныв пондіс кытшовтны, бара сылы регыд и сюрис. Мен пӧ, батьӧ, сюрис жӧ, горӧдіс батьлы, сэсся юкталіс да пуксис жӧник водзӧ. Но сэсся бать ыстӧ коймӧд нылӧс, Марпида царевнаӧс. Вай жӧ пӧ кытшовт, вина стӧкан босьт да код ордысь аддзан чышъянтӧ, сійӧ и лоӧ тэнад жӧникыд. Марпида царевна кутіс кытшовтны, а Седунлӧн питшӧгсьыс тыдовтчыштӧма жӧ, абу ёна, а муртса йылыс. Марпида царевналы зэв яндзим лои да быттьӧ эз аддзы, кытшовтіс да бӧр локтіс. Эг пӧ аддзы, шуӧ батьыслы. А бать шуӧ: Мӧдысь пӧ кытшовт, кыськӧ аддзан на, сійӧ тан должен лоны, бокын абу сэсся йӧзыс. Сійӧ бара на кытшовтіс. Седун дорті эськӧ и муніс да бара быттьӧ эз аддзы. Вайис вина стӧкан бӧр, пуктіс пызан вылӧ. Эз пӧ, батьӧ, сюр, ог тӧд, кӧні менам чышъяныд. А бать сэсся скӧрмис. Неужели эз сюр? Тэ ылӧдлан, омӧль кӧнкӧ да яндысян, ветлы да босьт кӧть коді. Коймӧдысь нылыд эз нин кытшовт, мыйла нӧ кытшовтас, тӧдӧ нин да аддзыліс да, веськыда муніс Седун дорӧ, юкталіс винаӧн, носовӧй чышъянӧн чышкаліс сылысь зырымдульсӧ и пуксис дінас. Водзӧ пуксьыны зывӧк, а дінас пуксис йӧзыд, сэні ставныс серавны кутісны. Сюри пӧ? — юалӧ сар. Кыліс серамтӧ да. Сюри пӧ, — шуӧ Марпида царевна. Ачыс юрсӧ лэптыны оз лысьт яндзимысла. Сар сэсся аддзас жӧникӧс. Тьпу, сюрӧма жӧ. Торъя кухняӧ и мӧдӧдіс, порсь да мӧс видзанін ли мый ли сэн вӧлӧма. Пируйтӧг ни нинӧм сідзи ыстіс, мунӧ пӧ синводзысь. А кык зятькӧд пируйтӧны зэв ёна. И мисӧ тэнӧсь жӧ вӧлім, сёйим да юим. Миян ӧд зырымдульяс оз ошавны. Ме сэсся пыри и куті висьтавны сарлы. Эстӧн, эстӧн, мися, зарни сюра лань эм. Поле вылын ветлӧдлӧ. Сійӧ ӧдйӧ котралӧ, коді вермас сійӧс кутны, вот сійӧ и морт кутас лыддьысьны. А сар и шуӧ: но пӧ, зарни сюра лань эм. Ветлӧй да кутӧй сійӧс, вайӧй татчӧ. Ветлам пӧ, шуӧны зятьяс. Босьтісны гезъяс, сюмыс вӧжжи ли мый ли, и мӧдӧдчисны мунны. А Седун шуӧ гӧтырыслы: вай петав, бать ордад, да ва кыскалан кӧбыласӧ корлы, ме тшӧтш ветла, ме ӧд зять жӧ. Марпида царевна петіс да корӧ: мун! Шуӧ сар. Кутшӧм вӧв сылы ковмис, Седуныслы. Мед лучшӧ пукалас гортас, йӧзыслы кӧть серамсӧ оз петкӧдлы. А царица шуӧ: жаля ли мый тэн кӧбылаыд, мый нӧ он сет, вай сет. Мамыдлы вот жаль жӧ нылыд, сы дор олӧ. Но сар петіс, сар сетіс ва кыскалан кӧбыла. Зэв омӧлик, лыыс да кучикыс сӧмын. Седун петіс да бӧрӧн и пуксис кӧбыла вылад, бӧжсӧ курччис вомнас, кипыдӧснас шлапкӧдӧ задъяс да мунӧ. А йӧзыд сэні, пируйтысьясыд, со уна вӧлі, зэв ёна пондісны серавны. Видзӧд пӧ, видзӧд, горзӧны. Седун зятьыд пӧ тшӧтш мӧдӧдчӧма, вӧв вылас бӧрӧн пуксьӧма. Вот сійӧ и кутас зарни сюра ланьтӧ. А Седун сійӧ пыр муніс и муніс, пыдди эз пукты сералӧмтӧ и воис аслас шор дорӧ. Кӧбылаӧс бӧжӧдыс босьтіс, тракнитіс. Яйыс ылӧ туті, а кучикыс коли киас. Сэсся ӧшӧдіс кучиксӧ потшӧс вылӧ да чукӧстіс ассьыс вӧвсӧ. Локтіс гӧрдыд, ӧти пеляс пырис, пывсис, мыссис, мӧдас кӧмасис, пасьтасис, сэсся сэтшӧм молодеч лои, о, кутшӧм! Вӧв вылӧ пуксис, свӧяксӧ суис, свӧякъяссӧ суис, ӧтиыслы швач кучкис пель бокас, мӧдыслы швач кучкис, лэбис водзӧ. Найӧ только усисны пидзӧс вылас да свят-свят шуавны: Илля Великӧй пӧ миянӧс бара на страститӧ. А Седун ветліс поле вылӧ, кутіс ланьтӧ и бӧр нин локтӧ. Свӧякъяс век на мунӧны. Паныдасисны. Тэ пӧ тай нӧ, молодеч, локтан нин, ваян, а ми тайӧс мунам кутны, шуӧны. А менам пӧ кутӧма нин, шуӧ молодеч. А тэ пӧ он-ӧ вузав миянлы, юалӧны сылысь. Вузала пӧ. А уна-ӧ нӧ тэ коран? Ыджыд кок чуньястӧ пӧ вундӧй да вайӧй меным, ме тіянлы лань сета. Свӧякъяс думайтісны, думайтісны, сэсся вундісны ыджыд кок чуньяссӧ, сетісны молодечлы. Молодечыд босьтіс, зарни сюра лань сетіс и муніс. А кык свӧяк сар ордӧ мунісны. Нимкодьыс сарлы. Ещӧ ёна кутіс пируйтӧдны наясӧс. Вот пӧ ті, зятьяс, эштшӧм звер верминныд кутны. Седуныд пӧ кытчӧкӧ мунліс жӧ, эн аддзылӧй. Эгӧ пӧ, шуӧны зятьяс. И мӧда-мӧд вежӧмӧн ошйысьӧны сар водзын. Кыдзи найӧ кутісны зарни ланьӧс. Коркӧ дыр мысти Седун локтӧ, шорӧдзыс нин ветлӧма да бӧрсӧ локнысӧ дыр лоӧ. Сійӧ зонмӧ вӧвъяй вывсьыд куталӧма катша-ракаясӧс, гашкӧ, дасӧс кыскӧ. На, шуӧ, тесть да тёща, гӧстинеч вайи. Серамыс сэні. Фу, шуас сар. Дворечсӧ менсьым пежалан. Мунӧ слугаяс, кытчӧкӧ шыбитӧ ӧдйӧджык йӧз водзсьыс. Седун сэсся и баба дінӧ тимбыльтіс-муніс, пызан дорӧ весиг эз корны. Сэсся и бара ме пыри да висьталі: Эстӧн, эстӧн, мися, эм зарни тшӧтя порсь. Сар шуӧ зятьясыслы: Но пӧ, зятьяс, эстӧн, эстӧн, кывсьӧ, зарни тшӧтя порсь эм. Сійӧс кӧ верманныд вайны меным, вот и бур зятьяс лоанныд, нэм ог вунӧд. Ладнӧ пӧ, ветлам. Кокъясыс эськӧ висьӧны да бур зятьясӧн лоны ещӧ на окота. Босьтісны сюмыд вӧжжи ли мый ли да мунісны. А Седун бабасӧ бара на ыстӧ: Мун, Марпида царевна, ветлы да корлы меным мӧд кӧбыласӧ, ме тшӧтш ветла зарни тшӧтя порсьыдла, ме ӧд сар зять жӧ. Марпида царевна муніс корсьны батьлысь вӧв, а бать шуӧ: Ог пӧ сет, ӧтиӧс пӧ сетлі нин да страмитіс йӧз водзас. Царица бара на ныв дор сувтіс, жалис петіс. Мый нӧ пӧ жалитан, ва кыскалан кӧбылатӧ, сет вай. Но сар сэсся сетіс жӧ, венісны кыкнад. Седун пуксис кӧбыла вылӧ бокшӧн и бара мунӧ, восьлӧн и мунӧ. Видзӧд, видзӧд пӧ, горзӧны да сералӧны пируйтысьяс. Седуныд бара мӧдӧма, ӧні лӧсьыдджыка нин пукалӧ, велалыштӧма нин вӧв вылад пукавныд. Тайӧ бара кутас нин порсьтӧ. А Седун найӧс пыдди весиг оз пукты. Мунӧ и мунӧ. Шор дорӧ воис. Кӧбылаӧс кватитіс, бӧжӧдіс да тракнитіс, яйыс ылӧ туті, а кучиксӧ потшӧс вылӧ ӧшӧдіс. Сэсся чукӧстіс ассьыс мӧд вӧвсӧ, ӧти пеляс пырис, пывсис, мыссис, мӧдас кӧмасис, пасьтасис, бара зэв ён да мича молодеч лои. Сэсся свӧякъяссӧ суӧдіс да швачкӧдіс, кучкаліс пель бокас. Найӧ только шуӧны: «Свят, свят пӧ, бара Илля Великӧйыд страститӧ миянӧс». А Седун ветліс и кутіс зарни тшӧтя порсьӧс. Бӧр локтігӧн паныдасисны свӧякъяс. Тэ тай нӧ ваян нин молодечӧ, ми мунам кутны а. Он-ӧ тэ вузав миянлы порсьсӧ? Вузала пӧ. А мый нӧ коран порсьыд вылӧ? А кора пӧ ме мыш кусьыны, тасма пасьта кучик кульны. Думайтісны, думайтісны свӧякъяс и бара сӧгласитчисны. Кульыштісны мӧда-мӧдыслысь тасма пасьта кучик и сетісны молодечлы. А молодеч налы колис зарни тшӧтя порсь и муніс. Вайӧдісны свӧякъяс зарни тшӧтя порсьӧс сар ордӧ, сарлы ещӧ любӧ лои, ещӧ на ёна кутіс пируйтны да гӧститӧдны. Коркӧ и дыр мысти Седун локтӧ. Сыысь уна вайӧма катша-ракатӧ, куим сымында, гашкӧ, куталӧма вӧв шой вывсьыд. Бара пӧ Седуныд срамитӧ менӧ, шуӧ сар. Но ӧні Седунӧс эз нин лэдзны матыстчыны пируйтысьяс дорӧ. Тесть тёщалы гӧстинеч и быдтор эськӧ вайӧма да эз лэдзны морттӧ, тімбыльтіс сэсся гортас, ичмонь дінас. А ме бара висьталі сарыдлы: эстӧн, мися, эстӧн эм 30 сывъя кӧбыла и сылӧн 30 чань. Сар и бара шуӧ: Но пӧ, зятьяс, бур зятьяс, эстӧн, эстӧн, кывсьӧ, 30 сывъя кӧбыла и сылӧн эм 30 чань. Верманныд кӧ кутны сійӧс да ваянныд меным, мед бур зятьяс лоанныд, нэм кута радейтны да буравны. Ладнӧ, шуӧны зятьяс, ветлам. Асьныс эськӧ ветлынысӧ оз нин вермыны, а век бурӧ кӧсйӧны пуксьыны. Босьтісны мыйсякӧ сьӧраныс и мунісны. Седун бара ыстӧ бабаыс: Мун пӧ ветлы да кор коймӧд кӧбыласӧ, ме ӧд, зять жӧ, ветла тшӧтш свӧякъяскӧд. Марпида-саревна муніс бать дінӧ. Эськӧ оз вӧлі сет да бара на саридзса нылыс дор сувтіс, тшӧктіс сетны кӧбыласӧ. Седун пуксис да ӧні прамӧя нин мунӧ, пукалӧ лючки и рӧдйӧн гӧнитӧ. О, со пӧдруга, велаліс ветлыны, йӧзыс сералӧны. Но Седун воис шор дорӧ, кӧбылаӧс босьтіс, бӧжӧдіс, трахнитіс и яй туті, кучиксӧ бара на ӧшӧдіс потшӧс вылӧ. Сэсся чукӧстіс коймӧд вӧвсӧ, воронкосӧ. Вӧв воис да ӧти пеляс пывсис, мыйсис, мӧдарас кӧмасис, пасьтасис да сэтшӧм молодеч лои, мича да ён. Вӧлӧд сылы и шуас: Босьт пӧ, кӧзяин, куим ведра сир да куим пож ем, и потшӧс вывсьыд вӧв куястӧ босьт. Ми мунам сэсся 30 сывъя кӧбылаӧс кутны, сійӧ йирсьӧ чаньяскӧд поле вылын, а поле вылас эм дуб. Тэ кай сэтчӧ, а кайтӧдзыд ме вылӧ пукты вӧв кутӧ, и кисьт ведра сир, и пож тыр ем, сэсся мӧдсӧ да и коймӧдсӧ сідзжӧ вӧч. Сэсся кӧбылаыд локтас да виччысь толькӧ, кор пидзӧс вылас усяс, сэки чеччышт и домав, и кӧбыла чаньяс лоасны тэнад, оз нин пышйыны сэсся. Иван босьталіс, мый тшӧктіс вӧлӧд, и мӧдӧдчис мунны. Свӧякъястӧ, дерт, джын туясыс вӧдіс да бара на швачӧдліс, кучкаліс пель боканыс. Свят, свят пӧ, шуалӧны, Илля Великӧйыд бара на страститӧ миянӧс. А Иван лэбыштіс на дінті и водзӧ муніс. Муніс, муніс, воис поле, и поле шӧрын дуб. Воис дуб дорад, видзӧдӧ, и кӧбыла йирсьӧ поле вылын. Аслас вӧв вылӧ ӧти кӧбыла кутӧ шлапнитіс, кисьтіс ведра сир да вылысас пож ем. Сэсся мӧдӧс шлапкис, бара ведра сир да пож ем. И коймӧдӧс сідз лӧсьӧдіс. Ачыс сэсся дуб йылас кайис да сулалӧ да виччысьӧ. А кӧбылаыд аддзис сылысь воронӧй вӧвтӧ, уськӧдчис зонмӧ да кыдз тай курччас. Некӧ кӧбыла кучикъясыд, сирыд да енмыд воронколы эськӧ сэні смертьыд воис, виис эськӧ. Да ладнӧ, вӧв куыд веськалі. Воронко чужъялӧ, жваньгӧ бокас, а 30 сывъя кӧбылалӧн вомыс тырӧ сирӧн, емӧн да оз вермы курччынысӧ водзӧ, мынтӧдчӧ. Кыдзкӧ ӧд и мынтӧдчис сэсся, и мӧдысь курччис, апыштіс. Мӧд куӧ веськалі, сирыс и емыс вомас веськалі, мынтӧдчис, мынтӧдчис и бара кыдзкӧ мыні. Коймӧдысь апыштіс да коймӧд пож ем шеді, а Седунлӧн воронко ӧтарӧ жваньгӧ, чужъялӧ, чужъяліс, чужъяліс, кӧбылаыд сэсся удзӧ пидзӧс вылас. А Иван чеччыштіс дуб вывсяньыс да и домаліс: Ӧні пӧ он пышйы меысь. А мам кӧ оз пышйы, и чаньяс оз пышйыны, тӧдӧмысь вӧччасны. Мӧдӧдчис мунны, а паныд лоины свӧякъяс. О, тэ тай нӧ пӧ молодеч, кутӧмыд нин, ми пӧ мунам на кутны, а. Менам кутӧма нин. А тэ нӧ, может, вузалан миянлы? А мый вылӧ пӧ ньӧбанныд? — пондіс шуны Иван. Свӧякъяс сійӧс оз тӧдны, думыштнысӧ оз кужны. А Иван, дерт, тӧдӧ: кок чуньясыд пӧ абу нин, мыш кучикныд абу, мый вылӧ и вузала тіянлы. Юртӧ тіянысь ог босьт, буракӧ, юртӧгыд онӧ воӧй гортаныд, а деньга вылад ме ог вузась. Зятьяс сэтчӧ и колисны сулалан, а Иван муніс сар дорӧ. Ылысянь аддзисны локтӧмсӧ, Сылӧн ӧд дзонь табун лои 31 чаня вӧлла да 32-ӧд аслас вӧлыс. Бусыс кымӧрӧн кайӧ, локтӧ да. Казялісны, быдлаысь петісны йӧз, восьталӧны конюшняяс, мед отсавны зятьяслы йӧртны. Найӧ ӧд оз думайтны, мый Седун кутӧма да вайӧ. Сар шуӧ: ланьтӧ пӧ кутісны, позьтӧ кутісны, со и 30 сывъя кӧбылаӧс кутӧмаӧсь менам зятьясыд. А Седунӧс оз казьтыв, оз и зять туйӧ пукты. Сійӧ пӧ бара на ваяс коркӧ катша-ракатӧ, сералӧны пируйтысьяс. Но петісны ставныс встречайтны, сувталӧны конюшняяс дорӧ. Тшӧтш и Марпида царевна петіс, воссис ассьыс карта ӧдзӧссӧ. Пу дзиръя сылӧн вӧлі карта ӧдзӧсыс да зэв ёна дзуртӧ. Мый пӧ бара Седуникаыс сэн кимӧститчӧ-а, сералӧ сар. Виччысьӧ жӧ, тыдалӧ, кодӧскӧ. А вӧвъяс локтісны, локтісны и гузь пырисны Седун картаӧ. Йӧзыд шензьӧны, мый нӧ пӧ тайӧ. Седуныд али мый кутӧма 30 сывъя кӧбылатӧ? Молодечтӧ эськӧ аддзылісны да некодӧс чайт сійӧс Седунӧн. Тайӧ пӧ тӧдтӧм морт кодкӧ. А сійӧ пырис гортас да шуӧ Марпида царевналы: но, мун жӧ, баба, пывсян ломты, дыр нин ветлі да няйтӧсси. Пывсян ломтісны, сійӧ лэччис пывсьыны. Мун пӧ батьтӧ ысты, шуӧ Марпида царевналы. Бать дінӧ муніс Марпида царевна, Седуныд пӧ корис пывсьыны. Седункӧд пывсьыны пӧ ог жӧ мун, тырмас, страмитіс нин менӧ. А Седун лэччис пывсянӧ, порог весьтӧ ӧшӧдіс свӧякъясыслысь кок чуньяссӧ да мышку кучикъяссӧ и пырис пывсьыны. Сар пукаліс, пукаліс, а, час пӧ лэччыла. Огӧ вермы кыдзкӧ мыйкӧ ылӧдны сылысь 30 сывъя кӧбыласӧ. Ачыс ӧд оз жӧ кужа. Лэччис пывсянӧ, пондіс пырны, тронинмис плешкас кок чуньыс, шлап кучик мышку кучикыд кучкис. Тайӧ нӧ тэ мыйла вӧчӧмыд, мыйла ӧшлӧмыд? А этійӧ пӧ зарни сюра лань, индіс Иван кок чуньяс вылас. А этійӧ пӧ зарни тшӧтя порсь, шляп-шляп керыштіс воча мышку кучикъясӧн. Тайӧ вот тэнад зятьяслӧн. Сар кайис зэв ӧдйӧ, зятьяс муртса на воӧмаӧсь. Нолтӧ пӧ вай пӧрччылӧй кӧмъястӧ, петкӧдлӧй кок чуньястӧ, тшӧктӧ сар. Мыйла пӧ? А вайӧ, вайӧ, пӧрччылӧй. Зятьяс пӧрччисны сапӧгъяссӧ, а ыджыд кок чуньыс некодныслӧн абу, вундӧма. Вайӧ пӧ и паськӧмтӧ пӧрччылӧй, тшӧктӧ сар. Дӧрӧм и гач пӧрччӧдіс зятьяслысь, а сэні йӧзыд, серамыд, ставныс сералӧны, виччысьӧны. Ӧд со вӧлі кӧбыла вайӧмтӧ унаӧнӧсь. Сэні и пируйтысьяс, слугаяс и прӧстӧй крестьяна и куснясьӧмӧн сералӧны. А зятьяс юр ӧшӧдӧмӧн сулалӧны, яндзим. Тіянлы пӧ и кукнясӧ ме ог сет, шуӧ сар, убирайтчӧ мӧд царствоӧ. Сэсся вӧтліс найӧс гӧтыръяснас и быдӧн, мед пӧ дукныд эз вӧв менам царствоын. А ачыс лэччис пывсянӧ, но Иванлӧн пывсьысьӧма нин. Дерт, сійӧ абу Седун, пывсьӧма-мыссьӧма да сэтшӧм молодеч лоӧма, ок, кутшӧм мича да ён. Кайисны саркӧд да сизим сы мында ещӧ на и бурджыка на пируйтісны, столуйтісны гӧсьтъяскӧд. Сэсся Иванӧс сарӧ пуктісны, Иваныд сар лои, а ачыс важ сарыс петіс бывшӧйӧ, пенсионерӧ кольччис. Марпида царевналы вӧлисти олан дыр воис, нимкодь, лӧсьыд. Вот сэсся, колӧкӧ, и ӧні на царствуйтӧ Иваныд. Олӧ-вылӧ зэв лӧсьыда Марпида царевнакӧд.